Bra. Angikuzwa ye. Ngithi ugcine uthenga Chicken Licken wena. Ye? Ugcine nini? Phela mina nginamali angithi. Oh, wena uhola nge-28, mina ngihola every day. Dank. Yeah, thank. Hayi. Sister Bettina. Wabatla. Phang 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 phang. Tell me now. Tell me now what I'm do. Oh, what I'm do? What I'm say? Tell me now. Okay. Abazokutshela. Bazokutshela. Ngebu. We tough guy or we tough girl? I'm a tough girl. Okay. Tough. Girl. Almal klap hande. 1, 2, 3. Another day, another dollar. Asambe siyobabona. Tip. Phekwaso. Zonke. Bonke. Zonke. Bonke. Zonke. Yasho. Umcimbi. Phezukwaso. Zonke. Bonke. Phezu kwazo zonke. Hey, amathatha lawo. Uya kae? Ah. I come for you, Lord. Now, please. Sicela uthando. Sicela ukuthandana. Sicela ukubambana. Sicela usiprotecte, uNkulunkulu, especially umzukulu wami lozayo. uNkulunkulu, umkhulise. uNkulunkulu, siyakumema, sicela ikhwama zethu zingabi empty, mina nomyeni wami. Hallelujah. Sizokwazi ukuthi sisupporte umzukulu wethu nomndeni wethu. Nomndeni wethu. uNkulunkulu, I ask it one thing, please. Cela usendele uhlobisile lightning. Kill the bastard one time, uNkulunkulu, ngiyacela mdali. Umtrape, uNkulunkulu. Noma ngiyazi ukuthi wawudiniwe, Nkosi yami, uhlobisile engifake etshwaleni, engifaka ngikhanda ngangikhuzi njengomngane. But is not is the end of it no more, uNkulunkulu. Sort Hlobisile out for me. I beg you in the name of Jesus. Fire. Bocabanga ukuthi ngihamba ngani? Ngihamba ngebhayisikili or ngihamba ngewheelbarrow? Ngihamba ngebhayisikili? Hayi, ngihamba ngewheelbarrow. Tell them I'm really sad, bro, because Donald Trump wants you in America. Why? Second? Leaving, my friend. I will miss you. Where's he going, Big Show? America. Who wants them there? Donald Trump. I don't know. Isikhova usho intombazane negap ifuna ukuthi is over. Imali, mama, it's over. Chazela.